Mkazi wa Patrick waphedwa okuphayo kukhala Anne. Mtsikana amene dzina lake ndi Anne. Anne amachokera ku Malawi ku area 50 koma amakhala mu dziko la South Africa ku Benoni. Komanso adawa amene dzina lawo ndi Patrick. Patrick amachokera ku Malawi ku Blantyre koma amakhala mu dziko la South Africa ku Benoni. Patrick anali bwana wa Anne. Mkazi wa Patrick waphedwa okuphayo kukhala Anne. Omwe ndi mmene zilili. Patrick mkazi wake ndi waku John ndakhala ali limodzi kwa nthawi yayitali mpaka anali ndi ana awiri. Ndipo mkazi wake amagwira ntchito ndi amafuna munthu wa ntchito ndi anapeza Anne. Anne anayamba kugwira ntchito ku nyumba kwa Patrick mu chaka cha 2025 sanathe ndi chaka chomwe akugwira ntchito chonchija. Patrick mpoti Anne ndi mtsikana wa ku Malawi anali naye womasuka, amacheza naye, amatenga ngati sister wake. Pamene Anne ankaona ngati Mr. Patrick akumufuna Anne, ndi Anne ankaonesa chikondi kwa ana a Patrick kuchokera mu chaka cha 2025 mpaka mu chaka cha 2026. Ndi mu chaka cha 2026 mu Anne anapanga chiganizo chofuna kuwapha akazi a Mr. Patrick. Ndipo anapanga adi zimenezi, anaphika chakudya, ataphika chakudya anatenga grasi kuliphwanyapwanya ndi kutenga tinyenyeswa tija kuthira mu chakudya ndi anakapasa akazi a Mr. Patrick. Ndi akazi a Patrick atadya mosakhalisa sanambe kuva bwino, mimba munambe kupweteka. Zotsatira zake anatengera ku chipatala. Atatengera ku chipatala anauza zakuti mkazi wanuyu wadya chakudya cha magrasi. Ndeti magrasi tija tikucheka marumbo. Ndi anayesesa koma zotsatira zake mkazi uja sanapulumuke. Ndi apolisi anayamba kugwira ntchito yawo. Amaphika ndani Anne. Ndi anakamba kumfunsa Anne. Atampanikiza ndi mafunso kenako anayankha, zimenezo ndinapanga ndine. Ndi atamfunsa chifukwa chimene anapanga zimenezi. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Akuti iyeyo anapanga zimenezi chifukwa chakuti amafuna kukhala nyumbamo pamodzi ndi Patrick ngati banja. Chifukwa Patrick ali nawo muchikondi koma Patrick sanali naye muchikondi ayi. Amangotenga ngati sister wawo. Anaona ngati Mr. Patrick angathe kumufuna ngati mkaziyo palibepo. Chifukwa choti Anne ndi ana a Patrick amagwirizana kwambiri, amaonesa chikondi. Ndi amaona ngati unali mwayi wake oti angathe banja labwino ndi mamuna ochita bwino. Ndi zimene anakamba. Ndi zotsatira zake Patrick anangoti kakasa mkazi wawo wafa chifukwa cha iwo. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ambiri mutengepo phunziro. Ngati nyumba mwanu muli mtsikana wa ntchito chonde sakuyenera kugwirizana kapena kupanga ubale ndi amuna anu. Iyeyo ndi amuna anu ndi how are you muli bwanji kwata. Koma asamakhale ndi nthawi yocheza ndi amuna anu chifukwa choti ena amamba kuwapanga seduce amuna anu aja. Ena ndi amenewa amuna anu mwina akungocheza nawo ngati sister, iwo nkumaona ngati akundifuna ameneyi. Zotsatira zake amapanga chipongwe iweyo mkazi akupha straight. Ndi cholinga choti apangidwe replace malo mwako. Zimene anapanga Anne. Ndi azimayi chonde tengerani phunziro pa Anne. Khalani osamala. Ngati muli ndi mtsikana wa ntchito kwa amuna anu ndi how are you. Asamakhale ndi nthawi yocheza. Chimodzimodzinso azimuna chonde ngati mmalemekeza azikazi anu osamapasa nthawi atsikana ntchito yocheza nawo kwambiri. Fanga topanga chipongwe akazi anu chifukwa cha inu. Ndi chonde akuluakulu khalani osamala.